Mandhâr ta' ghilâ dâ-ngodâ, ya Allah. Tangghungan ghi' bânnya'. Arapa mon abâ' teppa'an malarat? Mè' tadâ' sèttong lekka sè masemma'. Jhâ' polè kanca, jâng-bâjângan dhibi' tadâ' noro' bunte' ka abâ'. Pasabbhâr, kabbhi bhâkal dâteng mon pèssèna sèdhâr la bânnya'. Yâ, saporana mon tang ca'-oca' rè semmo kasar. Tapè ajâ fakta. Engko' la lesso sè usaha'a ka bârâ' ka tèmor. Tadâ' sèttong lekka sè ngèbâ'â kasoksesân bân ngèbâ'â bânnya' kanca ka engko'. Pola mon engko' sukses, pas bânnya' sè ngarghâi engko' yâ, Ni. Bân ta' èpandeng mata salajâ polè bi' ca-kanca sè laèn. Salèng ngarghâi rè ngomong asllina, kawan. Mon ko' bi' sèdhâr ghi' mèskèn. Kabbhi rè tergantung ka kapentingan sing-masing. Makè kèng bâdâ arako' sakalè è bâkto malarat, palèng kèng bâdâ tojjhuwân sè karana maontong. Ajiyâ sifadhâ manossa sè satèya, kawan. Kejjem ongghu sifadhâ manossa satèya rèya. Kejjem lakaran, makè kèng ta' mamatè. Tapè kadhâng ampo nyambi loka ka atè. Terutama ngadhebbhi sifadhâ kanca sè andi' panyakèt iri atè.